Kèng mon orèng pèkkèranna akhèrat, berro' bârâmma bhâi masalana, ta' ghânjhek ka abâ', arè pèra' dhunnya. Arè pèra' dhunnya. Bâdâ sè ètakdir, can. Misal, nyo'on sapora. Betapa odi'in orèng entar ka compo'. Bâdâ orèng andi' ana', nyo'on sapora, nyo'on sapora. Ternyata pottrana ka'dinto lakè', lahir dâlem kabâdâ'ân, nyo'on sapora, ta' nangalè. Usia SD mungkin, sè bhâkta ka compo'. Dâpa' ka compo' panèka, ka'dinto conto orèng sè odi'in carana mèkkèr ngangghuy akhèrat. Dâpa' ka compo' ternyata pas, anu, nyo'on sambung du'a ka'dinto, Kèyaè, ana' abdhina ka'dinto. Mandhâr-mandhâr sè dhi-kadhiyâ ka'dinto èpamangghiyâ ka jembhârân paghi' neng è ajunanna Ghustè Allah. Ca'èpon, anu, lanjhâng carètana. Ca'èpon manabi orèng lahir pas bân Ghustè Allah pangabâsânna èpondhut, ka'dinto bhâkal èghântè'è sowarghâ èngghi, ca'èpon ngènè. Wo, èngghi, jelas ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi ka'dinto. Hadis qudsi ka'dinto mala. Orèng sè ècabut pangabâsânna bân Ghustè Allah, bân ridha bhâkal èghântè'è sowarghâ. Bârâmma dhâbuna orèng seppo binè'en? Abdhina cè' legghâna, Kèyaè. Abdhina cè' legghâna. Mala abdhina samangkèn aromasa. Mon èkèr-pèkkèr, apojhurân tang ana' rèya èbhândhing bân sèngko'. È dhunnya rè pèra' 60, 70, 80 taon. Sedheng tang ana' la andi' kaadâ' eccap sowarghâ adhâsarraghi hadis. Anèka mon pèkkèranna akhèrat. Kèng mon pèkkèranna ngangghuy pèkkèran dhunnya, adhu, sella' bhâi, ya Allah, tang ana' ta' padâ bân ana'na orèng. Ana'na orèng nangalè pan-napan, tang ana' ta' nangalè pan-napan. Ana'na orèng ngalèlèng, tang ana' ta' bisa ngalèlèng. Ana'na orèng lebur in-mainan, tang ana' ta' bisa in-main. Tapè nyatana ana'na ka'dinto, para rabu sami molja. Ana'na ka'dinto justru palèng fasih ngajhi Qur'an èbhândhing bân tarètanna sè laèn. Èngghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wal maqalah at-tasi'ah. Al-maqalatut tasi'ah, qala Jibril alaihi salam. Jibril, malaikat Jibril aparèng sen-pessen dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Rasul, "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Bahasa, cè' sakèng bahasa Indonesiana, "Hiduplah sesukamu, pada akhirnya engkau akan mati." Rasul ngèrèng èyatorè odi' saka-sokana ajunan. Ka'dinto jhughân dâ' ka dhân kaulâ ajunan. Èyatorè odi' saka-sokana, mellerra èngghi, bhâghussa èngghi, dhâddhi orèng ta'at èngghi, dhâddhi orèng dârâka èngghi, asolatta èngghi, ta' asolatta èngghi. Kèng jhâ' kaloppaè, "Fa innaka mayyitun." Konco'en pagghun matè. Sè èkamaksod kan èdhâbuwâghi ti-kati ka'dinto, bhâkal rogi sampèyan manabi odi' pas ngalakonè parkara sè bhâkal dhâddhi palangnga dhâggi' saamponna matè. Èyatorè pon, bebas odi'. Dhâddhi orèng bhâghus èngghi, dhâddhi orèng jhubâ' èngghi, dhâddhi orèng cerrè' èngghi, dhâddhi orèng dermawan èngghi. Kèng bhâkal rogi lagghuna sadhumalem, karna tadâ' orèng ta' matèya, pagghun matè kakabbhi. Pagghun matè kakabbhi. Bân hebatta para rabu sè samè molja, pèkkèranna orèng manabi buruna, buru ka akhèrat, mon bâdâ orèng sè èpèkkèr nèka, carana odi'in ngangghuy pèkkèran akhèrat, pamangghi dhân kaulâ hampir tadâ' masalah odi' nèka. Dhâddhi sè takèr stres, sè takèr khawatir berlebihan, sè takèr berrâ', ghâruwa karna gara-gara pèkkèranna buruna ta' ka akhèrat. Taru' saja palèng ghâmpang orèng tanè. Orèng tanè panèka namen padi, misalla. Ternyata padina èkakan tèkos. Mon malolo ngangghuy pèkkèran dhunnya, sè paddhâng nèka bhândhâna molaè ri'-bâri'na. Allahu Rabbi, wa imma sè èkabelli bibit, wa imma sè namen, wa imma sè maghili aèng, sè èkabelli pupuk, sè 3 bulân arabât, ternyata pas èkakan tèkos, mon ngangghuy pèkkèran dhunnya. Mon dâteng pèkkèran akhèrat, pèkkèranna abhânta laèn. Oh, iyâ ongghu. Ma min muslimin yaghrisu gharsan, è dimma'a bhâi bâdâ orèng men-namen sèttong tamennan, pas odi', pas tombu, ko' èkakan tèkos, èkèco' malèng, èkakan bilis, èkakan ola', èkakan apa'a bhâi. Jârèya dhâddhi sadhâkana sè namen jârèya. Hakèkaddhâ tang andi' rè ta' èlang, jâ'. Kèng pèra' èsèmpennaghi bân Allah, dhâddhi tang sadhâka rèya. Arè mon biyasana ko' ollè 3 ton, bân Ghustè Allah total 3 ton ta' èbâghi satèya, kèng èparèngaghi paghi' neng è akhèrat. Arè jâ' sakèng ta' èkakan tèkos, ta' kèra engko' asadhâka 3 ton rèya. Arè biyasana engko', misalla, ollè 100 sak, biyasana engko' ollè 100 karong, jâ' sakènga pas èparèngè pojhur. Bân mustahil sèngko' asadhâka 100 karong rèya mon pas èparèngè pojhur. Tapè karna la èkakan tèkos, arè otomatis padâ bân sèngko' asadhâka 100 karong. Ta' kèra èlang rèya, arè bâdâ ghu'-lagghu' neng è akhèrat. Tapè bilâ orèng pèkkèrra ta' ngangghuy akhèrat, ta' bisa, Pak. Ta' bisa mon orèng pèkkèrra ta' ngangghuy akhèrat. Padâ bân orèng adu'a aparnyo'onan. "Kaulâ andi' dhusa napa èngghi?" "Anapa, kèng?" "Kaulâ aparnyo'onan sudah hampir 1 tahun. Sè mènta nèka kèng ta' dhuli èparèng bân Allah. Napa ambuwâ kaulâ parnyo'onan nèka? Karna katon ta' èparèng ngajhât tolos kaulâ nèka. Bâh, sampèyan aparnyo'onan makè ta' èparèngaghi samangkèn, bhâkal èparèngaghi neng è akhèrat. Pas ngoca' sè atanya, "Mon dhâ-padâ èparèngaghi neng è akhèrat, anapa'a?" Orèng adu'a nèka manabi bisa sè èparèngaghi mangkèn, mon èparèngaghi neng è akhèrat, napa? Anapa ma' kecewa padâ bân panèka? Karna pèkkèranna ta' ka akhèrat. Terlalu nangket ka dhunnya, saèngghâna seolah-olah dhunnya panèka adalah akhir dari segala-galanya. Kèng mon orèng pèkkèranna akhèrat, berro' bârâmma bhâi masalana, ta' ghânjhek ka abâ'. Eh, arè pèra' dhunnya. Arè pèra' dhunnya. Bâdâ sè ètakdir, can. Misal, nyo'on sapora. Betapa odi'in orèng entar ka compo'. Bâdâ orèng andi' ana', nyo'on sapora, nyo'on sapora. Ternyata pottrana ka'dinto lakè', lahir dâlem kabâdâ'ân, nyo'on sapora, ta' nangalè. Usia SD mungkin, sè èbhâkta ka compo'. Dâpa' ka compo' panèka, ka'dinto conto orèng sè odi'in carana mèkkèr ngangghuy akhèrat. Dâpa' ka compo' ternyata pas, anu, nyo'on sambung du'a ka'dinto, Kèyaè, ana' abdhina ka'dinto. Mandhâr-mandhâr sè dhi-kadhi ka'dinto èpamangghiyâ ka jembhârân pagghi' neng è ajunanna Ghustè Allah. Ca'èpon, lanjhâng carètana. Ca'èpon manabi orèng lahir pas bân Ghustè Allah pangabâsânna èpondhut, ka'dinto bhâkal èghântè'è sowarghâ èngghi, ca'èpon ngènè. Wo, èngghi, jelas ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi ka'dinto. Hadis qudsi ka'dinto mala. Orèng sè ècabut pangabâsânna bân Ghustè Allah, bân ridha bhâkal èghântè'è sowarghâ. Bârâmma dhâbuna orèng seppo binè'en? Abdhina cè' legghâna, Kèyaè. Abdhina cè' legghâna. Mala abdhina samangkèn aromasa. Mon èkèr-pèkkèr, apojuran tang ana' rèya èbhândhing bân sèngko'. È dhunnya rè pèra' 60, 70, 80 taon. Sedheng tang ana' la andi' kaadâ' eccap sowarghâ adhâsarraghi hadis. Anèka mon pèkkèranna akhèrat. Kèng mon pèkkèranna ngangghuy pèkkèran dhunnya, adhu, sella' bhâi, ya Allah, tang ana' ta' padâ bân ana'na orèng. Ana'na orèng nangalè pan-napan, tang ana' ta' nangalè pan-napan. Ana'na orèng ngalèlèng, tang ana' ta' bisa ngalèlèng. Ana'na orèng lebur in-maènan, tang ana' ta' bisa in-maèn. Tapè nyatana ana'na ka'dinto, para rabu sami molja. Ana'na ka'dinto justru palèng fasih ngajhi Qur'an èbhândhing bân tarètanna sè laèn. Èngghi, dhâddhi orèng mon pèkkèranna ngangghuy pèkkèran akhèrat, oh, ta' patè berrâ' odi' nèka. Ta' patè berrâ' odi'. Usaha gagal, usaha polè. Dinah, jhâ' rè hakèkaddhâ usaha nangko' dhâddhi ghânjhârân pagghun. Neng è akhèrat pagghi' bâdâ bâbâlessa pastè dhâri Ghustè Allah. Nèka kodhuna sè bâdâ neng è parasa'anna orèng mukmin. Stres, Pak. Alako karna dhunnya, stres. Orèng mancèng mon apangarep mandhâr ngennèngnga jhuko', mon ta' ngennèng, stres. Bhidhâ bân orèng mancèng jhât karna hobi. Mon rèng mancèng karna hobi, ngennèng ta' ngennèng, mancèngnga polè. Abi'in bhândhâna mancèng kadhâng 150.000 sakalè mangkat. Padahal jhâ' èkabelliyâ jhuko' 150.000 nèka bânnya' ollèna. Tapè karna sè ètojjhu bânnè jhuko', napa nèka? Kebahagiaan, hobi ka mancèng. Makè ta' takerrè kennèng, poko' bâdâ aghâdhep sakonè'. Ghâdhep. Woh, arowa padâ 150.000 poko' ro la. Ghi' kèng dâpa' ka copo' èghighiri binè, nga' nèka kèra. Dimma ollèna sè mancèng? Mangkat ghu-lagghu takèr para' sobbhu ghi' buru dâteng. Dimma ollèna? Ya, aghigit pèra' nga'. Napa pas jherrang? Enten, mangkadhâ polè. Dhâddhi orèng sè kapèkkèran ka akhèrat, mon pèkkèrra ngangghuy pèkkèran akhèrat, padâ bân orèng hobi mancèng. Sè ètojjhu bânnè jhuko'en, tapè sensasi è nalèkana rep-arepan tatemmo bân jhuko', bân teggang, bân napa bân sacem-macemma. Dhâddhi orèng mon pèkkèrra pèkkèran akhèrat, dhunnya panèka ta' patè karèbâng nèng pèdina, jhâ' ko' bânnè rèya sè ètojjhu. Sè ètojjhu sèngko' ghânjhârân ghu-lagghu nèng è akhèrat. Selesai. Orèng mon sè ètojjhu akhèrat, sesuai kalabân parèntana Allah. Nyalameddhi ana' sesuai kemampuan. Dhâddhi ana' menikah, resepsi ta' usah bermewah-mewahan, mon jhât ta' andi'. Mon jhât kellar ajhâng-onjhâng orèng 50, 50. Bânnè kèng karna gara-gara todus orèng bân ta' nyaman ka bhântana tatangghâ, kellar 50 ajhâng-onjhâng orèng 500. Anèka kan pon gara-gara orèng. Rè'-marè'na amat salamet, ternyata tuan rumana ta' salamet. Anapa polana? Ètabâng otang. Mon pèkkèrra pèkkèran akhèrat, arèya engko' nyalameddhi ana' karna sunnah. Pernikahan memang harus èsalameddhi berdasarkan sunnah. Sesuaikan saja kalabân sunnah. Ta' usa noro'è napso. Oh, ghâmpang odi' manabi dhikadhi panèka. Enga', kuncina nomer sèttong adalah orèng odi' sè bhâghus mon enga' jhâ' matèya. Bhâkal jhubâ' odi' panèka manabi kaloppaè ka matè. Bhâkal jhubâ', bahkan orèng asolat ma'lè khusyuk, bâdâ tendensi, bâdâ napa èngghi, bâdâ stimulus, bâdâ stimultan dâri Kanjeng Nabi. Solat ma'lè bisa khusyuk, enga' ka matè. "Shalli shalata muwaddi'." Bân mon asolatta, padâ-padâna orèng sè la ta' asolatta polè, wa. Sè jârèya la katon solat dhi-budhina. Wah, mon solat dhi-budhina nèka pastè khusyuk nèka. Conto, kaulâ bân sampèyan èkennèng begal, èkennèng rampok, misalla. Karena èkennèng bân rampok nèka jhât sudah pastè dibunuh nè. Nèka pastè nèka, èpatè'è nèka, misalla. Pas sampèyan èparèngè kasempadhân bân rampok, "Ayo, sebelum bân dieksekusi, ayo, mè' ghi' ingin melakukan apa? Coba melakukan." Ra-kèra nèka mon orèng Islam, apa yang akan dilakukan? Solat, Pak. Ta' kèra mènta roko', ten. Mon jhât ongghuwân orèng Islam. Otabâ bâdâ orèng sudah jelas mau dihukum mati, misal. Ayo, ra-kèra bâ'en mènta'a apa? Dikabulkan permintaanmu. Kira-kira permintaan terakhirmu apa? Pastè solat. Bân ra-kèra solatta nèka khusyuk napa bhunten ra-kèra? Karena nèka solat terus khusyuk pastè. Karena yakin jhâ' matèya marèna. Èngghi. Lha, sè ta' patè khusyuk ongghuna karena romangsana kan ghi' ta' matèya nèka. Ghi' lèng-ngalèlèng apa? Ghi' lèng-ngalèlèng. Ih, Pak. Padâna kaulâ nèka, mon ta' sambi èpaburu ka akhèrat pèkkèran, mon ta' sambi èajhâri, bânnè dhân kaulâ pèkkèran ampon akhèrat èngghi. Mon ta' sambi èkèr-pèkkèr ka akhèrat polè, rogi, Pak. Stres. Stres. Nèka sanapa'a kalè nèka, la, mon jhâng-onjhângan kaulâ ta' abhânta. Sanapa'a kalè pangajiyân rutinan padâ bân panèka. Ghi' buru asar bâdâ, marè dhuhur kaonjhângan, marè asar bâdâ rutinan, nèka mangkèn maghrib rutinan polè. Kètabbhâ berbeda. Nèka marèna marè isya, bâdâ polè rutinan nèka neng è Lenteng. Kètabbhâ berbeda. Marè dâri Lenteng, ghâruwa ghi' ka Tagenna neng è Pamekasan. Anèka mon pas nyo'on sapora, mon kèng karna popularitas, terro maso' ka YouTube rèya. Mon kèng karna terro tatemmowa diagung-agungkan bân orèng, adhu, mandhâ'ân lessona odi'. Mandhâ'ân lessona odi'. Mandhâ'ân nyaman odi' padâna sampèyan. Palèman dâri ka'ènto la sarè Isya, karè sarèn-sarènanna pèra' la. Mo-temmo la, "Shalatu wassalamu alaik," sobbhu. Mandhâ'ân normal, èbhânḍhing padâna ghulâ. Ghi. Anèka kaulâ dâpa' ka compo' kadhâng kol 12, kol 12.30. Tèdhungnga panèka tèdhung neng è mobil, Pak. Sè ka'emma mobil pon sokbrekerra bucor sè kacèr ghi' ta' èghântè'è. Salang pajeddhuk cèthak panèka dhâggi'. Nah, nèka pas èpèkkèr kakabbhi nèka. Adhu, mandhâ'ân stres. Mandhâ'ân stres. Kèng mon odi' ngangghuy pèkkèran akhèrat, dah lah, normal. Selesai. Bân ta' kodhu senneng. Nah, nèka polè. Jhân ghulâ mator. Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, dhâbuna Kanjeng Nabi. Orèng mukmin parkarana rè menakjubkan. Pa-apa sè tèbâ ka orèng mukmin arè dhâddhi kabhâghusân kakabbhi. Orèng mukmin rè harusnya apapun yang terjadi, jârèya bhâghus, jârèya pastè. Sè penting sarat sè duwâ'. Nomer sèttong, mon èparèngè sè majembhâr, asokkor, mon èparèngè sè maberrâ', sabbhâr. Pangajhârânna adalah, sè ètojjhu Kanjeng Nabi dâri hidup kita adalah bagus, bânnè nyaman. Sabâ' kapèkkèr. Parkarana orèng mukmin kullahu lahu khair. Odi'na orèng mukmin bhâghus kakabbhi. Bânnè nyaman, Pak. Sabâ' ka parasaan nèka. Odi'na orèng mukmin sè èsarè bhâghus, bânnè nyaman. Rabbana atina fid dunya hasanah. Sè èpènta rowa hasanah. Napa hasanah? Bhâghus, bânnè nyaman. Odi' sè pojhur, sè bhâghus, bânnè sè nyaman. Kèng orèng samangkèn berlomba-lomba nyarè odi' sè nyaman. Makè hakikatnya ta' bhâghus. Bânnè malolo urusan odi', bahkan urusan ngakan mangkèn sè èsarè sè nyaman, bânnè sè bhâghus. Coba, mèlana pas tarapas rèng mangkèn. Nah, tarapas rèng mangkèn. Onèng ka pacè ajunan, koddhu', mengkudu. Orèng kona lambâ' ta' nèng tatemmo bân koddhu', mengkudu, pacè ta' bisa. Makè ajhâlân la ghâgghâr, koddhu', mengkudu bâdâ è bâbâ. Èserrop pèra'. Èpos-pos, wah. Napa nyaman ka orèng kona koddhu' nèka? Padâ-padâ bâuna. Kèng orèng kona yakin, arèya sè macellep ka tabu'. Arèya sè masèhat ka tabu'. Orèng mangkèn kamma bâdâ sè endâ' ka pacè, endâ' ka koddhu'? Ndak ada. Bhungkana lèkana tadâ' mangkèn. Tadâ'. Mangkèn sè cocok nèka cirèng, cimol, ciki-ciki. Ha, sè cici, cici, cici kabbhi. Iyâ. Orèng mangkèn sè adhâ'âr obi kodhu ngantos asam lambung. Orèng lambâ' panèka obi jhât èkaghâbây ghu'-ghângghu'. Bâdâ buwâna obi nyamana kalèntèng. Toman onèng ajunan. Kaulâ odi' neng è dhisa, dhâddhi kaulâ onèng ka kalèntèng panèka. Orèng dhâddhi sè èdhâ'âr orèng lambâ', lakar sè ghus-bhâghus ka abâ'na. Sè palèng kobâsa ka orèng lambâ', nyo'on sapora, sabrâng bân kacang. È ka'emma mangkèn bâdâ orèng adhâ'âr sabrâng bân kacang? Yâ èngghi kèng polana la cè' terrona ro. Nah, mangkèn nèka yang sedang diburu adalah tempat makan-tempat makan sè anyar, sè menyajikan hidangan-hidangan sè bellun tanto jhâ' ghânèka, bâdâ bârung anyar neng è ano. Wah, berburu ghânèka. Bâdâ penthul anyar, nyander ka kabbhi. Nah, sènga' sè èkoca' pojhur odi'na kaulâ bân sampèyan, sè bhâghus, bânnè sè nyaman. Sè pojhur odi' nèka sè bhâghus, bânnè sè nyaman. Kèng kaulâ, dina makè ta' nyaman. Misal, abâ' pon usaha, kèng pagghun sè ta' bisa, bâ, ya Allah, dina, monjhât engko' malarat rèya bhâkal dhâddhi bhâghus ka sèngko', dina engko' ridha. Sè penting bhâghus, mon. Dhâri sakakabbhina sè usaha, orèng sukses kabbhi. Ma' kaulâ kadhibi' sè lako lopot. Oh, mon kèng karna gara-gara lopot kaulâ bisa sabbhâr, bân lèbât sabbhâr bisa ollè ghânjhârân sè rajâ, Ghustè. Dina. Sè penting dhâddhi bhâghus sakadhân kaulâ. Arowa pèkkèranna orèng mukmin. Kaulâ bân sampèyan nèka sè èkoca' pojhur, pangkat tèngghi. Gaji bânnya'. Nah. Dhâddhi bilâ sè asarong BHS, toju'na è attas. Bilâ sè gajah duduk, ya, bâbâ, kan jhât la cap ghâjâ, sè la ghâjâ arèmpek polè. Dhâddhi neng è katon sè amobilan nèka lebih berharga èbhândhing sè asepeda motoran. Pak, sejak kapan soghi nèka nandhâ'aghi kamoljâ'ân? Sejak kapan? Molaè bilâ orèng mèskèn nèka aib bân hina? Molaè bilâ? Ca'èpon pasèra mèskèn nèka aib bân hina? Ma' pas mèskènna kaulâ bân sampèyan harus ditutup-tutupi. Saèngghâna karna tako' èkoca' ta' andi' pèssè, parlo bermegah-megahan, padahal ollèna aotang. Mon èkala' napa bâdâna, anapa? Anapa? Sejak kapan orèng entara ka resepsi kodhu ngangghuy kalambhi anyar? Molaè bilâ, Bu? Molaè bilâ? Anèka sè aghâbây kaulâ bân sampèyan ribet odi' nèka. Ca'na pasèra orèng sè atèngghiyân pangkatta, pangkat kadhunnya'an panèka, nèka lebbi molja èbhândhing bân sè amabâ'ân, bân lebbi pojhur sè atèngghiyân pangkaddhâ. Molaè bilâ? Nah, anèka karna kaulâ bân sampèyan pèkkèran padâ nojjhu ka dhunnya kakabbhi, saèngghâna orèng sè lebbi andi' ka dhunnya katon èangghep lebbi pojhur. Padahal mèskèn lebbi bhâghus neng è akhèrat, karna hèsabbhâ ta' patè berrâ'. Kèng tadâ' sè terrowa mèskèn. Adâ'. Minimal palèng bhuntenna sabâ' neng è parasaan. Kakabbhi matèya, sè soghi matèya, sè mèskèn matèya, sè cengkal matè, sè larem matè, sè tèngghi pangkat matè, sè ta' dhâddhi pa-apa matè. Bân saellana matè, setiap apa yang dikerjakan akan dimintai pertanggungjawabannya. Sè bânnya' dhunnyana, bilâ matè, akan berrâ' polana dhunnyana. Sè andi' pangkat, bilâ matè, bhâkal berrâ' karna pangkaddhâ. Èngghi, orèng sè molja bilâ matè bhâkal berrâ' karna kamoljaannya. Napa polè abâ'na sè aromasa molja, padahal jhâ' ta' molja sakalè. Sè can dhân ghulâ. Kadhung aromasa jhâ' abâ' kèyaè. Bilâ orèng kadhung aromasa jhâ' abâ'na kèyaè, mon ta' èkoca' kèyaè tersinggung. Padâ bân orèng karna abâ'na marè alako hajji ta' èkoca' ajji, èolok nyamana, akhèrra ta' nyaot, arapa'a. Nah, bâdâ ustad kadhung aromasa jhâ' abâ'na ustad. Karè ma'-masemma' ka mik, neng è acara ternyata ta' kabâgiyân mik, akhèrra tersinggung perasaan. Sudahlah. Mandhâr kaulâ ajunan sadhâjâ ka'dinto bân Ghustè Allah èdhudhuwâghiyâ dâ' kabhâghusân dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Ghi mon bisa ca' napso ghi, sè senneng, sè bhâghus, sè dhâmmang, sè bahagia. Mon bisa. Mon bisa nèka. Neng è dhunnya soghi, tèngghi pangkat, neng è akhèrat maso' sowarghâ tanpa hisab. Wah, semudah itu hidup. Pèra' ollè angen-angen nèka. Pèra' ollè angen-angen. "Wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquhu." Sampèyan Rasul boleh mencintai siapapun, kèng sènga' konco'en pagghun ghân apèsa. Lebur ka lakè, sè lakè lebur ka binè, cinta sehidup semati, lècèk bilâ matè bâng-sèbâng. Sampèyan lebur ka napa bhâi, ya torè kèng pagghun apèsa. Mèlana orèng sè berrâ', Pak, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Orèng sè berrâ' matèya karna wa atsaral hayatad dunya. Orèng sè berrâ' matèya karna bâdâ sè èpèkkèr, bâdâ sè nyakèr neng è parasaan. Mon jhât la tadâ' sè èpèkkèr, conto, bâdâ orèng lakè', binè ta' andi', ana' ta' andi', bengko ta' andi', tarètan tadâ', rèng seppo la tadâ' kakabbhi, karè kadhibi'ân. Arè katon ghâllu ca'an ghulâ, nèka matèya bilâ bhâi nèka pas nyaman nèka. Napa sè kasossa'a? Ongghuna sè kapèkkèr, sè kaberrâ' kok. Mèlana, boh. Padâ bân jhân ghulâ entar ka Kangèyan, mon kècapo' ombo'. Woh, nah, katone pèkkèr matè, bânnè matèna sè kapèkkèr. Ya Allah, ana' yatim mon nga' rèya. Sè kapèkkèr ana'. Mèlana ahbib habibaka haunan ma. Yang berri'i kasempatan, Pak. Pacè' sadar ra abâ'. Binè bânnè andi'na lakè. Lakè bânnè andi'na binè. Ana' bânnè andi'na rèng seppo. Sadhâjâ panèka namong takdir dâri Allah. Bân namong tètèbhân dâri Allah. Ma'lè ta' berrâ'. Ma'lè ta' berrâ'. Lakè nèka pèra' tètèpna Allah ka binè. Ma'lè dhâddhi ibâdâna binè ngormat lakè. Binè pèra' tètèpna Allah ka lakè. Ma'lè dhâddhi ghânjhârân ka lakè lèbât anafakaè binè. Selesai. Selesai. Dhâddhi mon rèng binè nèser ka lakè karna Allah, ternyata lakèna cengkal, malah lebur ka bâbinè' laèn, ya silakan, sè penting engko' pagghun ta'zim ka bâ'na, jhâ' engko' lebur ka bâ'na bânnè kèng karna bâ'na. Kèng mon engko' diduakan, lebih baik ko' enjâ' can sè binè'. Can sè lakè, "Enjâ' bân pagghun sè nomer sèttong, Dhi'. Sè arowa sè nomer duwâ'." Nah, enjâ' ta' èsabâ nomer duwâ', bân pagghun nomer sèttong, bân. Kan pas ta' endâ' bâbinè' mangkèn nèka mon lakèna binèna duwâ', rowa gara-garana. Nèser ka lakè karna lakè, kè mon nèser ka lakè karna Allah, enten. Èbo, oke. Mon pèkkèrna pèkkèran akhèrat, oh, Mon kèng jârèya dhâddhi moljâna ka engko', Mas, bân dhâddhi salameddhâ engko' neng akhèrat, apa jhâ' rèng padâ matèya kakabbhi? Mayu la. Mo-temmo neng akhèrat. Nèka, nèka. Opama, Bu, opama. Kita usah tersinggung. Pèra' opama bhâi la tersinggung. Nèka pèra' èconto'aghi, ampon la tersinggung. Sampèyan boleh cinta pada siapa pun. Hati-hati mencintai apa pun. Anta ma'a man ahbabta. Bâ'en paghi' bhâkal èpapolong bân sè èkasennengngè. Mon bâdâ orèng lebur ka binèna, mungkin apolong bân binèna paghi'. Tapè binè bisa jadi ta' amanfaat neng è ajunna Ghustè Allah. Mon bâdâ orèng sè lebur ka pancèng, ya apolong bân pancèngnga paghi' neng è akhèrat. Dhâddhi, mon bâdâ orèng lebur ka Qur'an, apolonga bân Qur'an. Oh, jelas Qur'anna manfaat neng è akhèrat. Mon bâdâ orèng lebur bân senneng adzikir, bhâkal èpamodhâ dzikirra paghi'. Jelas dzikir nèka bhârâng pastè aparèng manfaat. Sè kasossa mè' sè èkaleburi kaulâ bân sampèyan, mè' ta' teppa' ka sè amanfaat neng è akhèrat. Bâdâ lakè'an lebur ka mano', cinta mati, taker. Kaloppaè ka sè laèn bilâ bân mano', ghi. Sè kasossa bilâ matè neng è kobhurân mè' pas mano' sè dâteng nèka kabbhi nèka. Karenanya, Allah bân Rasul harus yang paling kita cintai. Tidak boleh ada yang melebihi cinta kita ka Allah bân Rasul. Ma'lè dhâddhi orèng pojhur. Bismillah, mandhâr ètontona nojjhu dâ' kabhâghusân bân kasampornaan. Saka'dinto sakadâr ponapa sè bisa èatorraghi. Isya karè 6 mennit, 7 mennit. Isya karè 6 mennit, 7 mennit. Parèngè jeda untuk mempersiapkan diri kaangghuy asolat Isya, kèng abdhina nyo'on èdhiyâ dhimènan. Ngimamana neng è compo', pas terros pangajiân sè Kacamadhân Lenteng. Saka'dinto, mandhâr èpapangghiyâ polè parpangghiyân sè bhâkal dâteng kalabân samporna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.